Ça va, lḥemdullah, kemmini? Ça va, ça va, aql-aɣ d ixeddamen, ass-agi d asteɛfu. Twalaḍ ussan-agi akk n Remḍan a mmi. Ah, wallah, ar ça va, xas ur tqelliq ara akk. Wallah, ar aql-i bien. Amek? Aslama a Masinisa. Azul. Semḥ-iyi kan dqiqa tura d-ɛawdeɣ. Acu ka dérange-ak? Ça va. Ça va, labas. Xir. Wallah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ am lweqt. Ana akka Remḍan aseggas-agi iḍurr-aneɣ cwiya. Wallah, iḍurr-iyi, ya ḥbibi. Qqimeɣ deg uxxam, ad tmuqel anda ad sɛeddiɣ lweqt, ur ufiɣ anda. Ah, weddi, ḍerren-aneɣ. Meqqar zik nettaṭṭaf cwiya luṭu, akkagi. Wallah, ad nruḥ ar lqahwa. Ad netteffeɣ akkagi ar la ville. Ula aseggas-agi ulac. Ula d ssehrat ḥermen-aneɣ-tt tura. Ah, wa, ulac kan. Ar win-nnes lkuruna akk meqqar yettexiste, maɛlic. Nekk akka ad d-iniɣ, ffɣeɣ-d ar berra-agi ad hedreɣ cwiya d tilifun, atan yefka-k-id Rebbi. Arwaḥ tura ad d-nesɛeddi ihi lweqt, s wacu t-id-nesɛeddi, s iwer d-itedden. Meqqar arwaḥ ad nelɛeb ludo. Allah ar d ṣṣeḥ ar d win akken ad tt-ifrun ay ameddakel. Tesɛiḍ meqqar? Allah ar illa, ayhu. Aya biyani. D acu ak-d-iniɣ, mqebl ad nebdu. Ma trebḥeḍ, akka wa ad teččeḍ ɣur imensi. Ma rebḥeɣ-k, ad tedduḍ ɣur. D'accord. Aya ṣaḥ. Wala a ccaf, nezga nettbehdel si ḥaḍaren. Ma anda-tt akka ad iwet aɣrum-nni? Wallah ar tesɛiḍ lḥeqq. Awa, ar ass-agi ilaq ad d-naf tifrat i ccɣel-agi. Teẓriḍ amek? Ass-agi ɣef 5:00, win ad d-naf i berra ad t-nerfed. D'accord, la ad tt-id-qquren iqerray-nsen. Abdu, abdu. Ah, rriɣ. Ad yuka tura. Nekk seffɣeɣ-t-id akk seg uxxam. Acu ad txedmeḍ, ih? Ad nserwel. Ad s-yessexdem lxir. Awa. Tefkiḍ-t-id akk i lmut ay ameddakel. Ṣeggem-d kan akkagi, ttwaliɣ ara mliḥ. Aywa. Atan suffɣeɣ-t. Awa. Nekk ay yuḍen d amezwaru, yerna ad teẓreḍ. Acu a ddiwa ad ikmaṣa. Ihi mazal imdanen ad ttnejmaɛen. Aṭṭan ixdem axeṣṣar di ddunit, wigi mazal-iten asɣaren iqerray-nsen. Aya mazal-iken ad ttnejmaɛem. Aṭṭan yekfa ddunit, kunwi mazal-iken ad tesɣarem iqerray-nwen. Acu n waṭṭan daɣen? Lkuruna. Lkuruna? Ɛni mazal-ik tettamneḍ s kuruna-agi? Bien sûr ttamneɣ. Slas kan ad igurṭa. A win idderwcen ad d-yas. Ba wagi. Aya mačči fell-ak, ad tugadeḍ ɣef imawlan-ik ad sen-tawiḍ ar uxxam. Ah, wa xas yettugad ara ay ameddakel. Existi ara winat-agi. Wa existi, yaxi la yettmettaten. Ḥader kan axxam-nwen dɣa dayen. Nekk axxam-nneɣ ḥudreɣ. Mqebl ad d-tmudd les conseils, appliquer-t qbel keččini. Nekk appliquer-ten toujours s l'eau de javel, s lǧal i ssirideɣ ifassen-iw. Ilha. Rnu ɣer takmamt atta. S tekmamt daɣen. S tekmamt, ih. Ih, acu kan d-inunef? Iɣ nerḥeb s wigad-agi. Wallah. Neffeɣ-d ad nekkes ciṭ lxiq, tebɣiḍ ad nessexṣareḍ. Aya tugadeḍ ad sen-tawiḍ ar uxxam-nwen, ma tesɛiḍ yemma-k tehlek, neɣ baba-k yehlek, ad t-tenɣeḍ. Awa. Nekkini ur umineɣ ara s wagi. Awa, ilaq ad tamneḍ. Awa. Ruḥ ad twaliḍ di Facebook, tesɛam Facebook, ferǧet di la télé. Ad twalim acu iḍerrun. D annect-nni yeǧǧan rewleɣ-d seg uxxam, aniɣer ttarraɣ ɣef lecɣal-agi ad d-heddren. Eh, parce que yella existi corona-agi. Ah, existi. Acu ak-d-iniɣ? Ah, a gma Yidir, qqim kan deg umkan-ik, ad tufiḍ ad nɛeddi ad nelɛeb, ǧǧan-aɣ ad nkemmel. Ay, nnan-awen, awen-qqaren ɣef 5 pile, ad ken-id-afen deg ubrid, ad ken-ddmen. Eh oui. Ad tamneḍ. Aya, amek ad ken-ǧǧeɣ? Ad isahel Rebbi. Akka. D nekk, d nekk si. Awa, yallah, ad d-neṭṭef. Yerna tɛedda d 5. Yallah, yallah. Démarrer, acu tettraǧu? Allez, allez. Acu xedmeɣ? Acu xedmeɣ? Ad tebbaseḍ lweqt. Ulac acu xedmeɣ. Addu! Rkeb! Allez, allez!